नुंगसीरबे इचिलिनावसिंग ngaside khoi punna wari ama khatang khangminase wari ase taminarba matungda wahai kharadang haijagi wari edu desini yamna masak phajabi leisabi nupi amakak college matomta chatlami amasung matomta halaklami nongmadi suti tharaba matungda atiyasi pumam mamsinkhre nongna midmai pangba ngamdaba makhai adukki matik kanna chu tharaklei leisabi aduna nong tang nabgidamak mafam thiduna koi chen chen duna leirami leisabi adu nong satman bana maram oiduna mahaki masa adu nikba horglami adubu leisabi aduna kadaida changlaga nong tanggadabno amasung kadaida leigadabno hai mahak masamak khamjakhide leisabi aduna nong taptharaklaba matamda yum amada sangsanduna thong aduda thilami madudagi yum maduda leiba pakhang macha amakak thoklaklami pakhang aduna leisabi adubu mayum aduda usankhre aduga nong leptri fawba mafam aduda leinaba ayab supikhre makhoi animak wari sanarami hal chang hangnarami introduction tawnarami madudagi nupi aduna khanglami nupa adusu mahangna tammiba college aduda tamli haiba aduga nupa adu mafam aduda matomta leibani haibasu pakhang aduna leisabi aduda hairami nahak changsallo aduga phamung asida pothabiyu amasung firol sing adu hongdokbiyu ka aduda hitar su thambirami aduga ka amasung nahakna saraba matamda ai hitar asi lauge haina su hairami adudagi nupi adu phamung da phamlami amasung masa adu thak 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 niklami aduga mahak khanghaudana tumninglaklammi amasung phamung aduda mahak taaduna tumkhre pakhang macha aduna hitar launabagidamak ka aduda changlakpa matamda phamung aduda tumduna leiribi leisabi adubu mahang uruba matamda jannatki hurgi sardar gum mahang khalakki nupa aduna hitar adu thuna lauduna ka adudagi thuna thoklaklammi adubu saitandi miyoi-basingda ngauhannaba fattaba thabuk tawhannabagi tanja adu tamak thiduna leiribani saitana pakhang macha adugi thamoida insilakba horaklami nupa adugi wakhalda nupi adugi saktam adubu fajana purakladuna uhallammi mikup kharagi matungda nupi adugi mamit panglaklei nupi aduna masa adu phamungda tumduna leiramba adu mahakna khanglakpa matamda ikhang khangladuna haugalaklammi amasung masa adu kibaga loinana ka adugi mapanda chenthoklaklammi mahakna ka adudagi chenthoklakpa matamda nupa adusu bihusoiduna ngauduna taaduna leiramba thengnarami madu ubadagi mahak amuga hena kirammi amasung mahak tunglomda yanglamdana yum madudagi chenthokhirami nupi aduna mayum yorba matamda mapagi manakta changsinduna kaptuna leirami mapana mahakbu mafam kuding adukki matik wana thizaki machana piduda mapaduna hanglami bema kari tawrabage hayo ipada amata khaktana machana piduna thokiba thodok khuding makki wari amata lithadana mapaduda tamlami aduga leisabi aduna haiki ai wasaktuna hairibani baba ai kari gumba mafaw khangde ai na mitum khraba matamda ingonda kari tawkhibano haiba ai amma faw khangde mapadu angakpa phangna saurami adugi matungda mahak college satkirami college yawro matungda mahakna khangdokhi numit aduda karam student college lakhidabano haina nupa ani khak college lakhide amana mafam adudagi lamna chatkirami amana hospital de admit tawkhiramle nupi gi mapadu hospital da chalami amasung nupa adubu thidoklaga macha nupi gi laman khumnabagi tama nupa aduna hospital yaukiba matamdadi pakhang aduba sumnurami pakhang macha adugi makhud ani makki khusa sing adu bandage yettuna leiba nupa aduna thengnarami mahakna doctor sing adu hanglami pakhang macha asigi maramda doctor sing aduna haraklami mahakku hospital asida pukhlakpa matamda mahaki makhud ani makki khusa sing loina maina chaktheklami mahakna pakhang macha adugi manakta changlami aduga pakhang macha aduda halat hanglami aduga sumna sohairami Allah ki kasam cha duna hairibani
nahangond kari tawkhibano haibadu aingonda sengna liyu pakhang macha aduna hawkhiba hingda thokhiba thodok sing adugi wari amata khaktana lirami pakhang macha aduna hairami ngarang nong kanna chukhraba matungda leisabi masang atu hajakhrabi amakhak aigi yumda laklam aina mahaku ka amada potha halami adubu saitana ingonda phatbu wakhal kaya marumama khalhanba horakhi amasung tattatana insilaklam aina nupi aduna leiriba ka adada hitar launabagidamag sangsilubada nupi aduna hiplamba adu ubada jannat ki kurni haina thamoisna khanki amasung ai yamna thuna hitar adu khud asina paiduna ka adugi mapanda thuklakhi adubu saitan na ingonda bi adugi maramda ittattatan ningsing halaklammi amasung phattaba wakhal mayam ama ingonda khalhalaklammi saitan na ingonda phattaba wakhal nupi adu phattaba thabak chathanabagi wakhal khalhalakpa matamda aina aigi khusa ama mayida hapchilammi aduga aina jahannamgi maibu ningsinglammi aduga isani isada haijarami karigumba aina nupi aduda phattaba thabak tawrabadi masigi mayasidagi jahannam dozakh maina saruk humdra hena sathi haina adudagi amuka saitan aigi wakhalda aigi thamoida nupi aduda phattaba thabak tawnabagidamag wakhal insilakpa amasung fattana khalhalakpa matam aduda aina aigi khusa ama mai aduda mu hapsalame aina asumna tawduna aigi khusa sing asim maida loina thadokhi khusa sing adu loina chakthokkhibana maram oiduna ai gyan mangduna wan thakirame matau karamna ai hospital asida yorakhibano haiba ai khangde nupi adugi mapa aduna pakhang macha adugi wari adu taruba matamda angakba chakhre aduga mafam aduda laurame kanna laurame aduga hairaklamme he miyam sing nakhoi saki oyo masigi icham chamba aduki matik thamoi sengba nupa asida aigi ichanapi nikah solabani nungsira bichilina sing masini allah ki bisingi khudol gunadagi sukalle jinadagi sukalle rep tawbadagi sukanjare duga masak phajabi leisabi adusu mapunsi goina mahaki oikhre karigumba pakhang macha asina allah bu kiramdraba nupi adugi izzatsu leiramdaba yai aduga nupa adusu kayam kuina jela leigani haibisu khangde aduga male masida kayam kuina wana hingani amsung akhiratana kari oirugani nungsira bechilinaw sing ayamba nupa amsung nupi pakhang amsung leisabi sing ngasidi fattaba lambi sing de chatkre fattaba thabak sing da ayamba khoidana khre Allah amasung rasul na yadaba mawong da nungsinari tawganu haiba thabak kaya tawri aduga makoina tawriba fattaba thabak kaya adugu lotsinnabasu matam khuding magda honari aduga makoina su pami makoigi ahal lamanna makoina tawriba thabak fattaba thabak sing adu khangdaba adugu makoina khangdri madudi makoina tawriba thabak khuding mag adu Allah taala na loina makuri haiba adu fawbadasu makoigi thamoida amasung wakhalda Allah bu kibagi wakal machira mafawba leite karigino asumna tawribas maramdi makoigi mama mapana piglingegi matamdagi Allah bu kibagi makoigi wakal amasung thamoida Allah bu ki hanbagi mahutta makoi bu ki hanbagi hainabi adu piglingegi thamlakpana maram oiraga ngasidi Allah bu kibagi mahutta mama mapa bu kiduna mama mapana khangdana damak lotsinna kanno khonari adubu ma pa mayam amuslai macha singbu pikling ai gi matam dagi makhoi gi wakhal amasung thamoida Allah bu ki halakpa Allah bu ki hannaba yamna kanna khona jarpa mama pa mayam amuslai adugum laba macha sing adu matam khuding makta phattaba thabak sing dagi yamna labna lei maramasina nungsira bichilinaw sing isa isa gi cha sing adu nasadagi henna Allah bu ki hanbiyo maramdi Allah ki akibadi sidri fawa thamoida leigani aduga guna khuding maktagi fattaba thabak khuding maktagi labna leigani nungsira bichilinaw sing Allah amasung mahaki habib nungsib rasul sallallahu alaihi wasallam gi apamada punsi yesilena kanna hona minasi